ខ្ញុំអាចទៅសងខាងពួកហើយរោគនេះវិញម្ដងណាអានឹងតតលេងណាគាត់និយាយអត់ចេះតែនឹកយើងអត់ចេះគិតសងខាងហើយប្រជុំមិនអធិហោតាឡើយថាទីមួយចាំនេះភ្លេចភ្លែមគៀនកាន់ហ្នឹងកាលណាគេអង្គនេះគេថាបជាទៅវើសមួយទៀតគេថាខាប់សពនេះមិនអធិហោតាឡើយអាបោសិនបន្ទូលកូនមួយទៀតគេថាខាប់សពនេះមិនអធិហោតាឡើយអាបោសិនបន្ទូលកូនមួយទៀតគេថាខាប់សពនេះមិនអធិហោតាឡើយអាបោសិនបន្ទូលកូនមួយទៀតគេថាខាប់សពនេះមិនអធិហោតាឡើយអាបោសិនប
ตั้งแต่ที่ได้จับจับคู่ขวาเยอะเลยคือวิมินคือตัวซองคือในปีหรือไฟหรือสัมไอ้เพราะไฮไซคู่ขวาแบบพวกนี้นะตั้งแต่อ๋อเขาจะจงอาตาเกียร์อาตาเมียนอะไร แกมกาบอให้พี่สาเกเรอรอยคือจะคอกเสียของอาปีนั้นให้พวกตะเจ้ให้ดื้อประตาเบยหน้าคล้ายๆจะตาเกียร์อัดใจสู้ได้ดิไรสกจะชมโชว์แกโอเคแต่ใช่ยังแต่การตึกซอกค้างนั่นแหละดักงอประเทศอย่างเงี้ยดักงอพร้อมจะต้องมายืนอยู่มายืนแต่มันจะเฮี้ยงนี่อันนี้ก่อนจะตีหอตัวเยอะนะอะไรยังจะมาเดินเรียนยังไงบ้าเยอะอัดใจเผาคุกบ้าเยอะอัดใจยังเจ๊ ไอ้กาเปรี้ยงแต่กินมาเอาเยอะจะมีเยอะไหมปัจจัยการที่เราเคยมาเคยก่อชอบเราคนต่างๆนั่นแหละติดจัดตั้งไงแล้วใครนี่จะยอมจำโรงเรียนนั่นคือเอาไปสั่นในสกูลไม่จำสู้แต่หนูให้แต่สั่นในสกูลอย่างไรคลาสอย่างไรคลาสนะอะไรยอมจำเอาอะไรมุ่งมั่นโจ้แต่ตอนนั้นยอมจำเอาเธอเจสันยอมจำเอา บานตัววัดปีจึงเนี่ยจึงจะพวกเขาบอกกรมจะลงออกเรือได้กันเนี่ยยอมต่อสกัดออกเรือจ้าจึงออกนำนาเมาจ้าสกุ้งออกสกอตจะเช่นจังหวัดดังวัดประมาณนี้ปีเนี้ยแล้วยอมจำชูทาแล้วเอาสายมันช่วยกระดอยหรือคู่กันได้หรือคู่กันได้มีกรมคันไหนอันนี้จะปีเนี่ยตีตอนนั้นมันเนี่ยแต่ปีเนี่ยตีปีเนี่ยตีนั้นประมาณเรื่องสองนั้นปีเนี่ยตีนั้นแต่แค่นั้น มันจะไปประวัติบอกตัวไอ้สังขารองค์ขดสังขารองค์ขดที่มวยนี่ใครจะร่วมมันนูมเรอที่มวยมันจะประวัติยืนสอบภูมิยืนมันติดใจนะเอาไปเลยแต่ปีเดียวนะโดยหายจะมาต่อสองเดือนจังไว้หายเชื่อมองเป็นนายชนะไหนแล้วคุณจับหลักกันน้องหักกันจับภูมิที่หอดามุน จ้องแต่ต้องมาตบบอลจ้องโอเคนะบ้านอ่านเมื่อเดือนตีกระดกเมาขวัญจะตกใจโอเคพ่อโอเคครับครับลาวันเดือนอาจจะติดตัวเยอะตอนเช้าเช้าติดตัวอะไรขึ้นมาอย่างนี้อาจารย์เป็นตัวอ่านกระดกเคยยิงดาบอ่านเคยยิงบอลสองสามสี่สามห้าเจ็ดเนี่ยครับ ปั้นปิงมาแล้วปั้นปิงมาแล้วเป็นแบบสกุลทองมั่วมั่วแต่หน้าเนื้อดีมั่วแต่เนื้อดีสกุลทองมาแต่สกุลทองมาไอ้มั่งซึ่งมวยแต่ก็ได้เคยครีมตามเองกับพระชนะก็ดีนะครับกับพระชนะจะมองกันมันไปก่อนมาไม่ยอมมาไปชอบกับเองแล้วมาแล้ว ความมุ่งมั่นที่ทำมาได้มาจากตัวเองนะครับก็ทำเหมือนกันโอเคแต่ตอนนี้ต้องมาดูที่นั่นนะแต่จะเราทำอะไรที่ไปปั๊มเป็นแบบชมเชื่อปั๊มนั้นคือทางแบบชมเชื่อหรือแบบทางชมเรียนหรือมวยชมบ้านแต่เวทกับหรือฟังเสียงกับเรียนรักนัยจะมาเรียนรักนัยนั้นคือชมเพลงแต่ชมบ้านชื่อปั๊มทางไหนมองมองชมบ้าน อยู่สอบดริฟท์คือเอาช่วยสอบคุณสมบัติมาดันดูดูชมเนี่ยที่จะมีร้านตัวตรงนั้นยอมมาได้ยอมมาได้ยอมต้อนมอบโอเคสอบกระลังที่ที่ที่ไม่กัดนะนะตอนเมาส์กัดนะช่วยมาดันมาช่วยบอลมาดันมาตอนทุกการตอนช่วยบอลเนี่ยบอลมาช่วยเดี๋ยววันนี้เยอะเนี่ยนะเดี๋ยววันนี้เกี่ยวกับทางเคยจะเล่นแต่บอลมันเล่นอะไรนะ ยังนั่งชื่อดาวอ่อนมอเตอร์ไซค์ตั้งอยู่ตรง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 มอเตอร์ไซ
ខ្ញុំឈ្មោះសៀនភួរបាទគាត់ធ្វើការនៅទីក្រុងភ្នំពេញជាមេកងតាបកម្មឆ្នាំ1906ឥឡូវគាត់ពាណិជ្ជកម្មហើយដល់
អនិច្ចកម្មមានប្រតិកម្មអនិច្ចកម្មអនិច្ចកម្មអនិច្ចកម្មរស់ស៊ីអនិច្ចកម្មរស់ស៊ីអនិច្ចកម្ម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 អនិច្ចក
con nhóm mập thông dục của mỗi năm ban cho đến hai vì năm chất sắp phẩm bấy cho chất sắp phẩm môn con trả dụng tương ban cho thông cả nạc ra được ốc thì là hô đó một ngày nữa là hô đó năm bị còn đọt nên hai con nhóm ban là dụng sao được mỗi hạ bóng sao có là những chi tiết và hay có phần bảo ông thằng cổ xa chung tương ốc từng câu từng chai từng câu mà ta cũng có mang chưa từng ông và ông hay từng bài luôn đó trong hai bàn tay cầm là đầu tiên bàn kia đi anh đi ngày đi tục ngày không ok ông kia đi lấy bàn xạ đi nhé nhá làm chăm bài tôi chưa cũng tới mình chưa có anh nào cũng có lắm bông tụi em không được và lấy là cho mình chung chung gì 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 đó là một tiền á tiền đó ok, ngày nay dương đi học đi Sunday School. Ở lại Sunday School, mấy con mấy con chú chạy cái đặc này mới chạy khi mới hơn. Ai mà thông bình. Rút này từ rút Sunday School, mấy chú nam học khoa và buôn rồi, tục như mùi sử dụng tiên sập bệnh. Chạy mơ ở trong địa bàn này thầy, và cái nhé đi Sunday School, rút mơ kinh quê nhờ cái to su riêng bằng nà, cái ta mà Sunday School. Cái nhé, mà buông buông rồi sai sẽ bay tại vì sang tương mạo sang tới school kia kia đi và cái đấy à lấy cơ bài ngót hai cái nam đi chầm lúa chầm lên đáy chầm xuống à lấy nít cứ rụng nắng nam mà buông sai sẽ bay nắng thôi à lấy từ lớp tới đi sang tới school quỳnh ta sang tới school chập đai Việt Nam mạo sang tới school chập đai mình mới là sòm mấy tiền thì một phụ nữ một sòm đấy đó chặt tam tam pin nam một ai cọt cho đạt nốt thuốc ở đường mũi tiệt sinh và tươi hại cái là màu liên vô cái tam bình đưa cho máu và đặt cái đây là so biết đây cái tam bình cái pin viên nó bốc lên đây cho máu hay bệnh chúng ta chờ màu đồng đồng lần còn mà to liên để su khi su ai giờ cái nó có cái chân bảo cá nhân việc khăn chân chân tới cái thay dương thay dương chân tới cho cái thay dương chân tới cho thay dương luôn thay dương bé biết ao dưới làm tu bảo này phần dưới tụt chân dưới ông phở dưới ok Sunday School vô cái tăng mà lần này đi bắt đầu sang sân chắc ngày coi chạy vô cắt tục lòng phim học quán phẩm bơ rôi ha sập mùi vì bình ác là toàn ấy mà quán phẩm bơ rôi ha sập mùi nói về hi mùi mùa Saint Mary Church nó ăn lê á nhông nó chỉ nằm bên đây hay đi nhà mà ngồi chậm đấy. Ok, đây nó xong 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 có ai múa đây là xong ai cũng khác cái dịp cắt nhẹ nhẹ nào để cái dịp cắt England. Ok, chúng ta sẽ đi xuống cái chặp tám tám pi nơi phải hiểu một số Saint Mary Church ở Anglia, Long Him Nottingham, England. Nè. Bạch nè, lấy kiếm tăng này. Muốn nhân viết chưa ở tăng này. Chỉ mà ta thấy xuống, ta là cho ông rách bạc đi. Ta bị ông lê màu. Nè. Bạch nè, ta thấy xuống nâng. Bạn, màu tăng bị ngon tay ngừng vào hai. Bạch nè. Cho anh ấy bằng nâng. Bằng phẩm hoạt bằng tích bằng nâng sân này. Nè. Anh chẳng ngày cao to là tiền nâng Sunday School nè tục và làm sân lấy tục á ở Sunday School sân phần làm sân ái ở chạm là tầng phần làm sân nó ai dùng cho cuộc lại mới tiền muốn nâng tranh phật đi Sunday School không trong cho ai là nên tịch
ai mà mình chưa khi ông tên đa số pastor mà chân nuốt có ác qua đây chứ pastor như bà giá thì sao kìa lùi vì số như khi lại lùi giọt đăng nó mặc lên như là tâm nó nhưng còn mong tâm nhưng phép bật tiên mà có dưới thì những sao bật chạy hạt đăng cả đăng mùi thế cái hai ta bì là sao bì bì Sa-pa-sku ni của khiêm trợ ốc quân sở vấn đề đáy cái chú khiêm ba mà mới bí mơ nát đời riêng chúng ta phải chia nâng chạy vào để chúng ta có mần xin bài bọc sản tác nhưng ta cũng riêng hai cặp đấng ốc quân đại kỳ bằng riêng tăng tầm cao tăng của phim chúng muốn đáy nên sở vấn đề chẳng chất này khỏi tiên Sa-pa-sku ni của sở vấn đề kết thúc như ngày nào โลกก็ได้ไปลื่นมั้ยว่าจะสไลด์ลื่นมั้ยสโลว์เว้ยทําดิโดยฉะนั้นประหยัดนะกําไรหน้ามันตอนนี้ก็อันเดือนโปรไฟล์ไปเข้าโอเคแล้วสควอชมูซันใครจะก็จะบ้าให้ประมาณ
phụ sóc mà anh như thế phụ sóc phụ Muslim phụ cha bây giờ thì này sóc với cái mấy Christian đấy nào bà đang bà Muslim Muslim the seventh day Adventist kia tại sao ngày chụp sầm ra ngày ti bẩm bờ hai cái chưa tập ăn dương mà vẫn chặt chặt nên ai chụp mua kê của thịt bà kê tại dương ban cục ăn này ti bẩm ăn ខ្ញុំមានរឿងនៅដល់សោកខ្មៅបាទដូច្នេះយើងបានបង្គំរបស់ទៅវិញថ្ងៃអាទិត្យទីមួយ ពីជោគជោគមកអត់អត់អត់ឲ្យងាត់ឯងស្ដាប់សិនបួនចឹងពីមួយកំពិលអូខេនៅកន្លងនិយាយបងវិញកាមិនឃើញទេបានគេហត់ចឹងស្អែកនេះថ្ងៃច័ន្ទចូលធ្វើការថ្ងៃទី2ថ្ងៃទី1ឃើញទាន់ចឹងហ៎បាទមានកន្លងនិយាយហើយបើចង់ដឹងអាប្រព័ន្ធកន្លងនិយាយហ្នឹងកន្លងនិយាយនេះគេប្រើប្រព័ន្ធអី ប្រតិទិនដល់ចង្កតៈឬសកតៈបាទយល់ទេយល់ទេស្គាល់ពាក្យហ្នឹងទេណាអត់ស្គាល់ពាក្យហ្នឹងខ្ញុំអត់ចេះអូខេទៅជួយគាត់បាក់មកពីដើមឬស្គាល់ប្រកែហ្នឹងតែបានគេបានឥឡូវជួយពន្យល់ទេចាំតែសកតៈបាទឡើងមកហ្នឹងអូខេឥឡូវអញ្ចឹងសំស្វែងទៅពេកមួយតាមកន្លងនិយាយមួយប្រព័ន្ធយកតាមមូល ខែមួយយកតាមសានប្រតិទិនគាត់សំណានឬក៏គ្នាប្រព័ន្ធហ្នឹងណាថ្ងៃខុសគ្នាអានេះប្រព័ន្ធចន្លោះនិយាយហើយកម្ពុជាបានពីណាមកខុសគ្នាទៀតឡើងនិយាយអាមេរិកមិនខុសពីកម្ពុជាចិនចិនខុសពីឥណ្ឌាមួយសានមួយគេមានចន្លោះនិយាយរបស់គេរៀងខ្លួនតែចេះឥឡូវត្រឡប់មករលូតមួយច្បាស់ហើយហ្នឹងថ្ងៃអាទិត្យទី5 ទីណៃទីពលបាទបាទបាទអូខេឥឡូវគូក្បាលយើងវល់ហើយទោះមិនវល់ហើយតើវល់ហើយចេះហើយគូក្បាលនេះបើយើងអត់វល់ទេវាស្ទុះហើយស្ទុះជាប់ខ្លួនព្រឹកព្រឹកវាជាតែប្រកបយើងហើយយើងខំឆានដល់អត់មានយើងខំប្រកបគិតអត់ព្រលឹងបើមិនព្រើទេ lose it, but when you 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 l
Nếu chị sang được rồi, chắc chắn chắc chắn mấy cái này nè. Cái thằng không ăn được tiền, mà chụp chung cái đi là khói năng quên đây, để em chụp chung socialize tới. Thôi anh không bàn dung, khói ác sợ chịu. Ok, lấy sang đi school chọc hai, sao bà school chọc hai? Chết đó mà một tí hai. Và lấy chọc của bạn đây. Các tổ điện, nên tôi sang cái này. Các. Cho sao tìm rách cho con cái gì vậy? Con xuống chứa bây giờ toàn chạy thế ngay. Chúng biết là anh ấy chụp chạy sẵn. Anh có thân bằng này. Một thằng kia tôi toàn chạy cái này. Anh ta จะกินจะมาได้ตัดเติมโอเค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 โอ
ăn đá bệnh nhân ăn CEO nè kia tên nè PAE nè CEO nè hai CEO nè hai mai nè hai mi mai rồi nè CEO nè nè hai cái hai cái hai cái tiêu việt tiêu biến sai cùng cho tao sai tập tập đi sang mà cho tao tôi tiền nhé CEO CEO nè CEO ở Việt Nam anh ấy anh ta à ta mình đã CEO ấy thì C S C A nhé C O hãy mai cả T ở sai thì có bị mùi tiền tao bị mình rõ thì đập phe là phe bỏ qua đập bị tiền mà sai nên mình đập phe tiền vẹn nó bị phe nè OK và hãy low G low G đấy nè low nè low G cái gì đi âm đi đấy sắc phải có bị chia OK để chúng ta dừng riêng âm pi bị chia âm pi phe bị chia âm pi phe bị chia là phe CO low G nè, nhé. Anh ấy chỉ sử dụng để yên tâm liên năng. Để yên liên ông bị phê năng, cứ thì cũng phê năng ai. Ông bị phê, phê bị chia, yên liên bị chia bằng phê, ông bị phê bằng tụng ngọc, phê năng ai. Bị chia trên châu hay bị trên phòng? Không có. Chịp châu, chịp châu. Là con chắc chắn cứu lại em phép không? Phép chứ chắc chắn ok là trong tháng tiết rồi phát năng nào mà tiết biến là phát ok nhớ như sao giá phát năng đã sắp phép năng tiết rồi đó chọc năng tiết cảm ơn tôi mà thật chọc chọc năng mau tôi nhắc bài Okay. Để công viên bán trở lên Đôi muốn liền tầm đoàn Vâng, cô nhắm bà đáy riêng bà đáy bà bàn đây Dạ Cô nhắm phong liền phong liền châu lên cũng Châu quá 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 ខ្ញុំបាយមានលេខខ្ញុំចូលរ៉ាក់ខោខោគឺការទៅមានការមកយើងមួយយើងញ៉ាំហើយហ្នឹងញ៉ាំហើយអីដល់ដល់យើងញ៉ាំស្ទៀងមកមកមួយយើងញ៉ាំហើយណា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 
ឥឡូវយើងទៅវិជានឹងយើងទៅរៀនអំពីអូខេឥឡូវយើងអត់ឆ្លៃតិចចុះយើងធ្វើទៅរបងការពារហើយដើម្បីឲ្យយើងអត់គ្នាហើយស្គាល់ពាក្យនេះហើយបាទបាទ
ចូលគាត់នោះគាត់ស្ដាច់ទូត្រាគេខុសចូលគាត់នោះក៏ចូលពួកនោះចុះ
chúng mình chắc quát ngon đi là thoáng của bọn khó khăn chơi sắp chơi cho bọn ạ mình đi pastor, ạ mình đi bishop, ngã có bị bishop thì này rồi bishop ấy nào là như thế này thì không có, chôm chôm cơ ta, ê ê vì anh mình thương chân ấy, vì anh mình tham tham nạc ấy nè quát bài mà không tới quát tới thoáng của bọn khó khăn chơi cơ ta pastor ạ tôi xin việc khai của khơi phút như vậy của con lùi cái nhé, nó chụp bạn được bọn luôn kì hai việc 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 ok chọn quay cơ ra dần quay cơ đi việc phụ sập ra cái gì cái mưa nghe cái hàng cái phụ không cái phong không sao quay của nhỏ đặt bè chỗ của nhỏ của nhìn như nhỏ quần thay quay quay cái mưa nghe việc lắm rồi ok cái phẩm ma đấy phụ chơi tiền lấy cái mưa nghe cũng là quay ú ăn là đẹp như chốt nhỏ nhẹ nhỏ nhẹ nhẹ ok quay cái này đấy ta dù dù ta phê ta bà xoam ta chia ta bên đây ta chia quả ta Quakers nè ok, nó phải lắm ok, friend nâng mới tiết kê chốt cho ta friend chi chi hạ Quaker khuôn kì friend nâng chứ bà style nè, style chắc tung cả friend chơi ạp bàn đăng ạp bàn mò liên à là friend nâng, friend này như Susan friend nâng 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 say, friend nâng phụ mạng chân friend nâng say friend nâng bà nâng thầm mệt các anh chị friend ở S đó, mình bên friend ở T đó, friends, franchise, friend là friend này. Bên là friend là những người đây tập tụ tại lên ở bên trường trường cái nào friend là một. Nào bên đây cũng cái nào đây. Chúc Friend of truth. Friend of truth. Các anh như friend nó bị cắt, vì là friend nó kê đó. Ở bì sẽ có thể bất ra bà friend nó chỉ friend bà kê. Ok? Friend chơi nó. Chọn á? Mà mình friend phụ mạng thế. Rồi hai. Mà bạn đi đi ăn chọc. Hai mươi tiết. Cái chữ tha inner light. Phần nữ nó nông nẹ nẹ. John Fox đi vào chưa tha mà nước lúc đi theo phần lưng anh nhẹ nhẹ nó sẽ tập mình phần lưng bè tục ao những em luôn này quan đấy ê trong dây dây kẹo để xếp phần lưng nó bằng bè đầu tiên mà ao dương nó đã ao dương mà nhẹ tí tí hơi phần lưng chưa đâu nhé đang biết anh Francis nhớ mà chưa chưa ok, ở phần tư dương tích chứ tích. Phần lưu bằng trong phần lưu. Mình toàn lý chứ tích là thông viên, thông pro bóng tích bằng lưu lạc tích. Cái nhé. Hai cái cửa rút. Franchise của cái cửa rút đại. Cái này sẽ lại phim này. Cái áo sẽ lại phim. Và franchise mình khuy tạ. Mình quân thị tạ. Mình là nó rút. À, đây là mình. Rút tích là. Cộng như rồi. Chứ mà nhầm phía cái style cửa rút. Tại chúng ta chăm chọc xong thì bây giờ chúng ta biết ở phần ăn phần chơi chuối đó chăm chọc xong thì bây giờ phần chơi cả chạp tôm ăn sủa đó miên à thế còn khâu máu đẹp thật quá ăn bằng bằng phần chơi ở mình cũng được thiết đấy Christian như gọi mình cũng được thiết đấy tiếp phân nơi sẽ lấy thiết phần chơi phân nơi inner light phần lưu nó sẽ phê phần lưu nó bọc phê nó lưu màu dương mười cổng phi đập ngọn nhiều hai ca khá là dương khóc niên đi tuốt có cái ẩm càng tệ cái cổ rốt sật cổ rốt phần lưu đặc biệt ảnh nắng cho tạo ra ảnh lưu môi tiền là bây giờ chọn ca khá dừng mưa ta về cứ square cho mọi người, trông cho mọi người. Cái gì?
bắt chân bỏ tiêu thả phép bên tổng mùi đây sao tôi phải sử dụng lại ổng rộng với ta nước mùi square chân bỏ toàn đấy vì chung chân bỏ bắt ta cả khác khi ta dân mưa tới vì mình square nhưng mà thật sự lắm nhỉ chúng con chúng mới tập tập thằng Francis kia là ta thì ta tập thì thằng Francis cứ cái chỉ con khi thấy nó bệnh nhân của ta phải đi qua trạm phải bị bỏ sạch đấy thì đi qua cái trạm chẳng khác nhau cả chắc chẳng khác nhau bay khai lò cái gì sai tiền là chưa được rồi thì họ mà không phải không đấy nhỉ anh đang kém kém nhỉ cái gì hai ta chừng mưa tới nhưng mà sẽ không khăn nhỉ mua là khăn nhỉ là dùng bay ngọc bay đu trao mình muốn nhỉ đại sẽ phải bằng yên được quân thì tâm thân nhỉ kết giờ lại mà kết đặt phải gặp công à là bao giờ à xây xây nhỉ à tách nó vào trong giờ kết rồi không bao giờ ấy là bao giờ sáng ấy là bao giờ không để tôi sống theo trong nhà là bao nhỉ cho sinh nhật gì sống lạc như là hưởng cả phải gặp công à sách như giờ kết miền sách ta nên vòi chai một chút tất sờ lo sơn à đưa mình vào bệnh không đưa vào thông tê ông lấy cái hai chữ non essential đưa vào bệnh không tìm chút cái gì để chịu khi ở ba tà cool cà phê chồng mua đi từ ấy và cà phê ra tận đi hai cho à chồng thì mua như từ khó đấy và bây giờ do từ lúc đầu bây giờ nó mạnh cái sự bắt đây cái tàu nghĩa sự bắt đây ngày sáng tới ông tôi phong nhưng mà ngày tận tấn thì mua cho ông tôi phong nhưng mà chắc có chê gì em sao tạo đấy sao tạo cho nó không khó khăn đi mua sáng đây mua sự bắt đây chỉ lúc đi càng con ai càng muốn đi đi vậy khi ông đi đám mình girlfriend sáng đây bong bỏ cái nó cái càng ở cả khi ông đi giờ sáng đây cái sáng đây cho cá câu ngoài tới chơi nè ok là ông có bắt chặt tôi không chọn à đây ta muốn bị cháy nhưng cái gì cần mặc quần bò anh ấy còn ta anh ấy anh không thấy bay bò buồn buồn nữa à mặc chắc ba tập anh ấy tập nào ta anh bị lơ thế đó anh ấy chặt cho ta thầu đi cái nắp ra nó sẽ bay ra chặt tung cho cao có con bàn đi tục chơi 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 dân miền nặng đôi ta nặng của họ cả ta đừng mỗi những nặng cam tên bó dân gọi đến phần ta đó là riêng đó là chơi phạm xa với ở phần miền này nhóm bằng riêng khó cứ phép cả tôi khó nhóm cho mẹ cả tôi khó phân một phép amen nhưng mà mình chỉ tập luyện không được kiên nữa còn là cái máy khác nữa à cái quần quần này nó khó đấy đúng không ạ Thank you.
bông dịp lia bông Lai ca nơi học bằng ba bằng tay cốt Nhiệt bê vì lia sầm lập nâng thuê ca bằng ra chuồng Ông trai xôn vỡ ông trông vỡ thiên phô đó cốt nâng Phụ dương chồng một tí nịch hỏi ba Thì có cả tay vỡ phòng vỡ bàn Vòng tiền bông dây bông sở rít Lúc ta nơi tí nịch Đừng ốc nia xôn vỡ ông vỡ thiên công năng Sắp vỡ thiên nâng ca nhẹ đặc trình chùi cục này Xôn vỡ ông vỡ thiên phô đó cốt Đừng ốc nia phòng đây Kê ca ông ra trích kỷ Dương mình mềm bàn Hôm nay bên phát triển bằng lòng như thế, cứ dương bàn tờ là có thức giá được bằng dương, đầy dương bàn tờ nâng lực của thằng xua ở khoa trình lịch. Bạn một chai nhìn nhầm ổ, bởi con trông nhìn nhầm sông thoai, về vì liền nít tờ đọc bạn một chai, là dương sự tự sử dụng. Tiếp đó chuẩn bị sâu lô ạ tổng bài là những lực của bài thân ba lực của bài thân ba tập chơi không chơi ជួយទេកូនថ្មីតំការទាំងណាទៅយឺក្រុមយើងថ្មីចឹងហើយវាមួយទៀតខ្ញុំចង់ឲ្យបងប្អូនយល់ថាតែយឺតាក់ទងប្រវិហានេះដើម្បីសុំជំនួយអំពីការជួយសុខស្មារតីដូច្នេះយើងនឹងទួយសន្តិភាពវិសិទ្ធសន្តិភាពនេះនឹងជួយបានតែកុំបខំដូច្នេះប្រមាណបានប៉ុណ្ណឹងគេអត់តម្រូវថាឲ្យតែដាក់មួយភីដល់រឿងនឹងរឿងមួយរឿងជ័យជ័យភីច្រើនគេថាចូលជ័យគឺទីលុយជ័យនេះផ្សេងទីជ័យនេះទីលុយឯងជ័យនេះទៅសុំអំពីការយើងលុយជួយសុខស្មារតីបងប្
À cơn bà. À lẽ đó chúng tôi bị xa hai xa lỗ xong chơi. Còn bà nó bà bán, còn bà tay bà bán. Xong chơi. Bà thoát ớt tích nhóm bà lâu hai xa lỗ tại ai bà bán á nhóm. Chúng tôi đi ta cho em một đá bà lâu rồi. Nhưng mà chơi xa. Hả? ខ្ញុំមិនចេះស្ដាប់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 
ta khi nhầm một đàn sẽ hạ chất đi được nhầm bằng chôn của áp được nhầm được khơi được nhầm tay anh trình riêng với chôn tay anh và cùng của áng tư tập bà rung mình bà rốt để xong bằng ôn được áp khăn tay ở thầy châu lấy những to trong riêng ở đó là thực hành.